Yo siempre quise tener un perro como la gente. Al fin el tiempo y la esperanza me dieron uno, pero bien mirado es hombre de pocas pulgas. Yo no trancaba la puerta de mi rancho ni durmiendo, porque si el laude afuera, por malo que fuera el tiempo, lo enrejaba de colmillos el coraje de mi perro. Cimarrón, medio atigrado, lo hallé perdido en la sierra, temblando de aguzanao, malo como manga en piedra. Tuve que traerlo enlazado para curarle las bicheras, y allí se quedó aquerenciado, compañero de horas lerdas. Troteando bajo el estribo, ni calculaba las leguas, y cuando aflojaba cincha, mire, se echaba a cuidar mis prendas. Eso sí, muy delicado, manosearlo ni le cuento. Se ponía de ojo extraviado y se le erizaba el pelo, con que tenía bien ganado su apelativo, el malevo. Qué animal capacitado para el trabajo en campo abierto. Había que verlo al malevo trajinando en un rodeo. Yo echar tropilla al corral, le silbaba entre los dedos y embretado en el silbido me los talla contra el viento, y era un abrojo prendido a los garrones del suelo. De ser cristiano, clavado, que era doctor ese perro. Una vez, arriando tropas con mucha agua en el río Negro, caí quebrado de un apretón entre un remolino y cuernos, y me ganó la mollera, la oscuridad y el silencio. Cuando volví a abrir los ojos, cruzaba una nube el cielo. Gemidos y lambetazos llegaban como de lejos. De repente comprendí. Medio me senté en el suelo para entregarles las gracias. Hermano, esta te quedo debiendo. No traiga ni el pan bendito si no me sacás malevo. Y una inmensa gratitud se me ganó en el garguero. Bueno, la cosa pasó. Yo entré para el casamiento, hice el horno, la cocina, mi rancho estiró un alero, y en su chúcara crinera chanqueó el arroyo y el beso. A los 2 años gateaba mi gurí sobre un pelego, o andaba por el guardapatrio prendido a la cruz del perro, porque él me le sacó las cosquillas al malevo. Le soportaba imprudencias, se prestaba para su juego, y cuando amenazaba caerse, se le echaba bajo el huevo. Lo habrá tomado por cachorro de su cría el pendenciero. La cosa fue tan de golpe que hasta me parece cuento. Fue después del mediodía, como pa' fines de enero. Yo me había echado al catre para descabezar un sueño. Mi patrona trajinaba proseando con el borrego. De repente aquel grito como de terror: ¡Rosendo! Y ya me pelé pa'l patio manoteando el caronero. Ella estaba contra el horno, tartamudeando en silencio. Tenía el guricito alzado aprietado contra su pecho y avanzando agazapado como una fiera. Mi perro. Los pelos se le habían parado de un modo que costaba conocerlo, y en la brasa de sus ojos se habían quemado los recuerdos. De un salto me le puse al frente y le pegué el grito: ¡Malevo! Lo vi soltar una baba. Está rabioso, Rosendo.
para atrás, echa para atrás. ¡Fuera, perro! De repente me saltó la dieta a un costado del cuerpo y sentí como la daga le topaba contra el pecho. Y cayó, casi sin ruido, como una jerga en el suelo. Se arrastró, lamió mis pies, movió la cola una vez, 2 veces y quedó muerto. No tenía para elegir, hermano, estabas enfermo, fue por cachorro, ¿sabes? Renault no lo hubiera hecho. Por eso es que desde entonces no me gusta tener perro. Y cuando voy a caballo me parece que lo veo